Chers amis, je vous salue. Je vous salue pour un poème, un jour. Je vous dis un poème aujourd'hui de l'intérieur. Je ne suis pas dans la cité, enfin j'y suis et je n'y suis pas. Je suis à la fois à l'intérieur, mais cet intérieur est dans la cité. Il me l'a demandé avec une telle gentillesse que je n'ai pas pu refuser à mon ami Jean-Pierre Crespel, grand poète, qui édite à la Rumeur Libre Édition, par ailleurs, de dire son poème Levana. Levana que l'on trouve dans un recueil L'œil du temps, aux éditions La Feuille de thé, novembre 2010, et dans la collection poétique L'eau. Ce poème est aussi un hommage aux habitants de Kfar Emchar, en Galilée, et un hommage à Naïm Raidi pour son festival annuel Nissan. Levana. Quand la saison de lune venteuse, argentée de silence, se lèvera dans la majesté de la cendre, sous la chevelure perlante des 7 Pléiades, l'aigle des steppes s'envolera des rives du Nil pour gagner les plis du vent, traversant le Sinaï vers la Galilée. Ces collines de lin bleu par le chemin des prophéties. Qui déposera au passage les graines d'aromates dans les mains de Jéthro, sinon le guide à son image qui allumera au cœur du songe des veilleuses aux nuages, les oiseaux rescapés du jour en souvenir des promesses confirmées dans les rangs. Le berger que je voudrais être pourra construire patiemment son feu d'offrande, entretenant son seau de braise au voisinage du puits sacré. Les corneilles descendront vers les pampres sucrés, cherchant l'ivresse, pour enraciner la nuit dans la terre. L'émotion brouillait les lambeaux de paroles que le vent du sud vocalise. L'écriture d'un visage émergeait, vacillante, de la fumée des chandeliers, à travers l'affaissement des baumiers sur Tibériade. La transparence des rumeurs à fleur d'eau, leur reflet en écho. Il y a un alphabet qui glisse et s'estompe dans la persistance du jour. Ce vide ne me rassure pas, mais libère le souffle. Le soir revient, comme le loup de l'enfance qui descend des collines, me parle avec mes yeux à travers le feu des paroles des pères, de ce que les hommes racontent sur lui pour se laver de leurs mensonges, de leurs forfaits et de leurs crimes. Demain, l'eau qu'exsudera la pierre descendue des neiges de l'Hermont sera source de sève pour les champs d'oliviers, les plaines d'orge et les balsamiers. La terre s'éveillera à toutes les graines pour peu que le geste du semeur soit juste. Les hommes, sans sépulture, dont les larmes consumées ont hydraté le ciel, ouvriront les fenêtres des maisons pour écouter les rires des enfants, se convieront parmi nous à la table du soleil, rehaussés de verres scintillants dans ce pays, où les fondations d'anciens empires retournent à la terre et consolident les villages et les temples. Les oiseaux partiront avec les feuilles tombées, porter l'énigme
à d'autres continents. Dans la texture du caroubier, je retrouverai la source du fleuve. Mes mots seront de purs cocons dormant sur les feuilles de mûrier dans les fraîches excavations des hauteurs et des grottes. Je les cultiverai pour une plus fine soie sur le chemin de la nuit mosaïque, au détour des rencontres. Je pense au mystère de la chrysalide. Dans le parfum des huiles essentielles, des étoiles qui dérivent vers l'aube du Tabor, au mont de Galahad. Jean-Pierre Crespel. Je vous remercie. Un poème, un jour, à bientôt. Je vous attends.